Ийэлэр бииргэ түмсэллэр. Россия ийэлэрэ общественнай хамсааһын Саха сиринээҕи салаатын председателэ Прасковья Борисова республика ийэлэрин түмэр сыаллаах улуустарга үлэлиир. Хамсааһын чилиэттэрэ Эбээн Бытантай дьахталларын кытта көрүстүлэр. Ийэ интэриэһин көмүскүүр салалта салайааччыта Эрани Ли, ведомстволар икки ардыларынааҕы сибээстэһии отделын салайааччыта Анна Пудова далбар хотуттарга сүбэ-ама биэрдилэр. Сиһили кэлэр сюжекка. Ыалдьыттары ийэлэр уонна эбээлэр түмсүүлэрэ Аллаки, Аяки диэн эбээннии тылынан көрүстүлэр. Улууска ийэлэр обществоларын тэрийэргэ уонна Россия ийэлэрин үлэтин билиһиннэрэр сыаллаах көрсүһүүлэр тэрилиннилэр. Ити инньэ делопроизводствоҕа тэрилтэлэр туһааннаах үлэһиттэригэр семинар ыытылынна уонна эдэр талааннаах ийэлэр быыстапкалара ыалдьыттар сэҥээриилэригэр турда. Ийэлэри кытта көрсүһүүгэ ыстаата чуум үлэһиттэр уонна элбэх оҕолоох ийэлэр интэриэстэрэ бырайыас буоллун оҕону оскуолаҕа тэрийэр уонна эм-том курдук боппуруостары ырыттылар. Холобура, активный оҕолордоох, активная семья диэн холобур конкурс ыытаннар, онно грант иһин олохтоохторун улуус өттүттэн стимуллаах буолуо этилэр дьоннор. Холобура, оччоҕо үчүгэй ырдык атардыахтара этэ диэн. Мунньах түмүгэр Россия ийэлэрин улууска бэрэссэдээтэлинэн куоластааһыҥҥа алта оҕолоох ийэ Полина Ефимова талылынна. Бу Прасковья Петровна бу Саха Республикатыгар Матери России тэрэ общественнай организацияны тэрийэн үлэлэтэрин истэн билэн сылдьыппыт. Онон бу биһиги эбэм Пантай улуугар кэлэн бүгүн айаннаат кэлээт даҕаны бүгүн мунньахтааммыт. Бүгүн бу 12 киһилээх общественнай тэрилтэ тэрилиннэ Матери России. Онно бу миигин председателинэн оҥордулар. Онно бу миигин дьон итэҕэйэн куоластаабытыгар барҕа диэн махталбын тиэрдэбин. Уонна биһиги инниктин даҕаны бу тэрээһини өйөөммүт, инники былааммытын үчүгэйдик чиҥэтэн ылынан бу тэрээһиҥҥэ үчүгэйдик үлэлиэхпит диэммит эрэнэбит. Лена Старостина, Саха телевидениета, Эбээн Бытантай.